Puro na si GB, puro na. Pasukan. Placing masih tulak mo Uber mo. Ganda ng placing ni GB. Ganda yung placing, ha. For the win to ni GB, decision game. Muntik na pumasok. Stop. No? Dia pun dia kontrahan naman. Ito lang tinggal kontrahan. Dapat na pakitin! Ayun! Pakiting... Champion na, Jimmy. 15-13 ang score. Champion na, Jimmy.